Kangeti mama. Oh, kairuso. Kakonus terwanda. Karu lakwani. Kangeti? Ameche awo sukul ameche panyorin paro sukulitab Chemutai kisoera sukul. Ara yewe lakwani mami iman. Mi pchokan artet kametochi mi abore ribet tany. Atiame ne kanyun? Sokoi komutin iwe kokoi karobone. Ara imutan nebo kapcho kora. Letis koko. Namane lakwani. Ngemanden. Wendi pole pole makoi jaso kotwaken koroet kuikinye. Iye kongoi we lakwani. Kongoi. Mangu baka kirimeja. Yamoet lakwani. Yamoet aleni musoka ini chukoje. Oi ngebe. Yanyalilda. Mami nyalilda imchinige ne nyi mama okcholi ne imchinige ne wosindo kuno. Ara imutan ano. Kiun eut ngi. Namwa. Iun eut asenyi. Akiun kotililit. Kitakiune ne man. Bas. Ngebe ko mutyo makoi chas. Chekinyi mama. Kongoi. Kongoi. Ngebe kabisa kuni. Ameche mama. Imunyi nyu sokonyokomutin pchokan artet kokoi komeche korobone. Tobu ngony mutyo akirimatwain koroet kinye. Yutok wei. Imunyi yutok sinyokomutin iwe koe. Nana daru. Amekany koloit kirokto. Kanyakur akot. Wet pchokan artet. Nyo. Kali chinye biri koko ameja amanda sabari ni ko ngut ko ano aja magas baba kami temutandao yeri mete kale yeri mo teki baba na wi tu simon ni ai ne baba yini ye biri koko ka amanda ai ko ma ke bai koko si ka so kani kenyi ku ke simo teki ngota ba waka chelewa ni koko kamwa chipchokan artes sinyo koribile Kongoi. sinyo kokone lanche koyat kot ako ngot konyo ropta komuten iwe koe Kongoi. kai kas Wi sabari nemye siakatun lakwet eng sukul kakisochi Nebraska ikatwa. aya ungetu anyone nguni siboitu Chokan arte. Patye. oi yele ne batye Yo mutan kapcho lakwani. mi yaginye batye mi Eye. ye batye mo kile jolin alin akot ajeng followers eng TikTok nyimo yenyimo baba ngolino ro ninyi bolchi noto kokeny kaliame olingwong metinye olingwong kokoso Atinye we lakwani. kisi log ata koko kwane amune sinyi sumbwa noto Ko kijaman baba ngo. akinyimo ile ina mutata ile kaliame torchi yoto kyo koko Atarchi yuto lakwani. anenda amite TikTok koko ajenge followers eng TikTok Nang koi kikanyany baba ngo koi. Sikotoreta. orare mabotane matoi mane ane amite mutandao So kelo atarchi yuto. torchi yoto kyo koko sauti Ye lagochu eb kasari kabisa. Makomakengi biik chikokoechekitu. Alen amwechi kap chepto olin ko korom santani. Koet aketebi ak lakwani nyu. Ngauso lakwani nyinet. Komaame ki. Nani toru. Itegel